Hebreonan 12, Dios ta disipliná su yunan. P'esei, komo ku nos tin un nubia asina grandi di testigunan ta rondoná nos, laga nos tambe pone un banda tur strobashon i e piká ku ta mara nos asina fásil, i ku perseveransia laga nos kore e kareda ku ta poní nos dilanti, fihando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende, pa motibu di e goso poní su dilanti, a soportá e sufrimentu di krus, sin hasi kaso di bèrgwensa, i a sinta na man drechi di e trono di Dios. Konsiderá esun ku a soportá tal hostilidat di pekadónan kontra su mes, pa boso no kansa i pèrdè ánimo. Boso no a risistí ainda te na e punto di drama sanger den boso lucha kontra piká, i boso a lubidá e spièrtamentu ku a wòrdu dirigí na boso komo yunan, Mi yu, no menospresiá e disiplina di Señor, ni desmayá ora ku e ta reprendé bo, pasobra esnan ku Señor ta stima e ta disipliná, i e ta suta tur yu ku e ta risibí. Komo disiplina boso tin ku soportá esaki. Dios ta trata ku boso manera ku yu, pasobra kual yu no ta risibí disiplina serka su tata? Ma si boso ta sin disiplina, di kual tur a bira partisipante, e ora ei boso ta yu djafó i no yu legítimo. Ademas, nos tabata tin tatanan terenal pa disipliná nos i nos tabata respetá nan. Anto nos lo no mester someté nos mes muchu mas ainda na e Tata di spiritunan i biba? Pasobra nan a disipliná nos pa un tempu kòrtiku, manera nan tabata haña ta bon, ma E ta disipliná nos pa nos bon, pa nos por kompartí den Su santidat. Na e momentu mes, ningun disiplina no ta parse di ta kousa di goso, sino di doló, ma pa esnan ku a wòrdu entrená dor di dje, despues e ta duna e fruta pasífiko di hustisia. P'esei, fortalesé e mannan ku ta swak i e rudianan ku ta débil, i traha berehanan stret pa boso pianan, pa loke ta lam no sali for di su lugá, ma mas bien wòrdu kurá. No rechasá Dios. Aspirá pa tin pas ku tur hende i santifikashon, sin kual ningun hende lo no mira Señor. Mira pa ningun hende no keda sin alkansá e grasia di Dios, pa ningun rais di amargura no spreit i kousa problema, i dor di esaki hopi wòrdu kontaminá. Pa no tin ningun hende inmoral òf sin Dios manera Esau, kende a bende su mes derecho di nansementu pa un solo kuminda, pasobra boso sa ku asta despues, ora ku el a deseá di eredá e bendishon, el a wòrdu rechasá, pasobra e no a haña oportunidat pa repentí, maske el a buska esaki ku lágrima. Pasobra boso no a yega na un seru ku hende por mishi kuné i na un kandela tur na flam, i na skuridat i tiniebla i warwarú, i na e zonido duru di trompèt i e zonido di palabranan, kual zonido tabata di tal forma ku esnan ku a tendé a roga pa ni un palabra mas no wòrdu papiá ku nan, pasobra nan no por a soportá e òrdu, si asta un bestia mishi ku e seru e mester wòrdu piedrá. I e bista tabata asina teribel ku Moises a bisa, Mi ta yen di miedu i temblamentu. Ma boso a yega na Seru Sion i na e stat di e Dios bibu, e Jerusalèm selestial, i na miyares di angelnan, na e asamblea general i iglesia di e promigénitonan, kendenan ta inskribí den shelu, i na Dios, e Hues di tur hende, i na e spiritunan di hendenan hustu ku a wòrdu hasí perfekto, i na Hesus, e Mediador di un aliansa nobo, i na e sanger ku a wòrdu gesprengu, ku ta papia mihó kosnan ku e sanger di Abel ta papia. Mira pa boso no rechasá esun ku ta papia. Pasobra si eseinan no a skapa ora nan a rechasá esun ku a spièrta nan riba tera, kuantu ménos nos lo skapa si nos bira bai for di esun ku ta spièrta for di shelu? I e tempu ei su bos a sakudí tera, ma awor el a primintí, bisando, Un bia mas lo mi sakudí no tera so, sino shelu tambe. I e ekspreshon aki, un bia mas, ta indiká e kitamentu di e kosnan ei ku por wòrdu sakudí, esta, kosnan ku a wòrdu kreá, pa e kosnan ku no por wòrdu sakudí por keda. P'esei, komo ku nos ta risibí un Reino ku no por wòrdu sakudí, laga nos mustra gratitut, pa medio di kual nos por ofresé na Dios un sirbishi aseptabel ku reverensia i temor, pasobra nos Dios ta un kandela konsumidor.